Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, subscribeujte se na kanal, zapratite me na Instagramu, link vam je dole u deskripciji i ukoliko ste to sve uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam, idi srce na komentar. Uglavnom, bratine moje, znači danas igramo PUBG u Robloxu, dobro ste vidjeli po naslovu klipa, znači bit će ludilo. Vjerujem da sad neki misli, daj ba Šone, nemoj clickbaitovati te zajebance. Ljudi, ovo nije clickbait, ovo je stvarno, znači isti je princip. Imate, znači na početku ste u avionu, ovo ono, iskačete znači iz aviona, otvarate padobran i si ne kupite dole, razumiješ, tražite puške, ovo ono, ratujete protiv drugih igrača i to je to, razumiješ. Tako da ono, mislim da je mnogo, mnogo zanimljivo i iz tog razloga sam odlučio da vam snimim ovaj mod. Ovdje svima, znači malo duže očitaj, nemojte misliti znači da vam je ubago u Roblox ili nešto, znači nemojte izlaziti, sačekajte par se, mislim, jedan minut, ja mislim, ili dva maksimalno. Evo ga krećemo, pogledajte aviona, sinek, znači avion iz PUBG-a izašao, šta je bilo, međutim, ima nešto, ovaj mod što PUBG i Fortnite nemaju, jeste li vi spremni? Pritisnem Q, pazi ovo, znači svi smo tu, mislim, tu smo mi koji ćemo se ubijat, razumiješ, pogledajte ovo, znači sinek, nije da iskačem na početku, iz kojeg razloga, zato što većina iskače dole na početak, ja ću negdje napola, znači najbolje je znači tamo napola skočiti, sinek naći pušku, početi sve ubijati zdravo. To je to, ja mislim da bi ovdje bilo dobro da se iskoči, okej, okay, evo ga, pazi ovo, majke, pazi brutali, znači idemo samo jako, samo hrabro. Inače, kad igrate u trećem licu, znači mnogo je retardirano, ovo je preporučljivo da se igra u prvom licu, tako da znate, međutim ja dok ne sletim, znači ja ne mogu igrati u prvom licu nikako, pazi ovo, majke ti, znači strašno mi se sviđa ovaj mod, čekaj, da budem iskren, na početku se ovaj mod nije ni sviđao, međutim sad je dobar kontaž, čekaj, pricnite tab, međutim ovo ne mogu koristiti, ne znam zašto, ajmo dole, da mi je samo pušku naći, znači da niko ne luta ništa. Trebalo bi da bude gore na spratu, dajmo, evo ga lik, fak, bježi u pičku materna, će me ubit, neki se pucaj gore, ej, da, možete voziti auto, što je najjača stvar, pazi ovo, sinek, Šone vozi auto, znači, bukvalno, sad sam vam rekao, znači, ko PUBG, isti princip, isto sve, ajmo gore, ovdje, ne znam da li ima lik, pošto vidim jedno auto, čekaj da ja skontam sad kako se izlazi, okej, kako sam išao, tako se izađe, Šone majmu. Evo je puška, znači brzo uzmamo pušku, uzmamo metke, pušku prebacujemo tu i mislim da će to biti mnogo dobra stvar, idem, prebacim se u prvo lice, to imamo, znači imamo shotgun, brate, ali ja volim više da igram, znači, mislim, volim shotgun da igram kad je lik blizu mene, razumiješ, onda ja sam priđem, opalim jedan metak i završim s tim, kratko i jasno. Evo ga helmet, ja mislim da je helmet, znači ovu odmah stavljamo na glavu, da vidim sa, pogledaj ti ovu, znači moćan sam, pravo sam moćan. Dok sam ja govorio da sam moćan, neko mi je ukrao auto i to sam upravo sad skonto, ovdje idem da se vratim, znači pošto su ovdje bili neki likovi, evo ga gore lik, to je to, nemoj bježat sinek, pa sad ću ja tebe, alo bolo, pa će pobježe retat, čekaj u prvo lice, znači moram se vratiti u prvo lice, bio je tu šun negdje, znači bio je tu. Čekaj, mater jebo svoje, nemoj sad da mi pobjegni. To u mene jebe ljudi, ja nemam metaka više, ni u jednoj, znači, ljebe. Znači, ajmo ovako, mogu li ga kako udar? Ne mogu, poginuo sam samo džaba, znači, svi dole u komentarima, hashtag Šonebot. Prošlu partiju sam, znači, loše odigrao, bože, međutim, ljudi, ovo vjerujem da ću igrat barem malo bolje, razumiješ, barem da ubijem nekog. Ponovo smo iskočili, pa sad ovo kad se otvori, pa dobra, odo na ove zgrade, pa šta Bog da, znači, daj mi, bože, samo jednu pušku i dosta metaka i bit će dobro. U stvari, odo prvo na ovu kuću. Opet sam sletio tamo gdje sam imalo prije, čekaj. Dobro, imam tu auto, to znam, gore, nadam se da ima neka puška, molim te, bože, to, ima metke, ovo prebac tu, ovo, to je to, dobro je, ovo odmah reloadaj, to je to, dobro, idemo dalje, znači, gledamo, evo ga lik, hop, to je to, jedan kill,
a ti je druže odmah ja reče da će bolje malo odigrati, dobre stvari, međutim i ja imam, znači 37 helta mi je samo ostalo, ovu ponovo uzmi, ajmo gore, brzo moram, znači ljudi, ovo je sve brzina, razumiješ? Brate, ovaj Scar, znači dobar je u svakoj igrici, ja ne znam u kojoj igrici je Scar loš. Evo ga, još jedan lik, bam, ne. Op, jes poginu, to, ubio sam i ovog, šta ti, oj kako igram druže, znači sam, nisam, oho, neko me puca i jebi ga. Ljudi, poginuo sam, ne vezi, ipak imao sam 2 kila, nije loše, i šta da se radi, ja iskreno se nadam da ste vi uživali, ako želite da Šone još ovo snima, pišite mi dole u komentarima i veliki pozdrav od Šoneta.